Nyob zoo rua mej txhua leej txhua tus, zoo sab rov qaab tau sib ntsib dlua. Nub nuav kuv xaav tham txug ntawm kev ntseeg ntawm peb haiv neeg Moob na yom. Nub nuav kuv tham no tes kuv tham txug ntawm tej yaam kev tsi tau taub lossis tej yaam kev tsov nyom ntawm Vaaj Lug Kub. Kuj tau ntev Moob kuj tau lug ntseeg Vaajtswv tuav phau Vaaj Lug Kub, tab sis feem ntau no tes kuj tseem tsi tau paub lossis tau taub tej ntsab lug ntawm Vaaj Lug Kub. No tes kuv yuav tham ntau yaam ntau tsav ntawm kev ntseeg es mej ua sab ntev noog tej yaam kuv tham no hab. Qhov kws nub nuav kuv tham no tes yog tham txug ntawm lu lug kws peb Moob has tas kev cai lossis Vaaj Lug Kub lossis Vaajtswv tej kev cai. Feem ntau tsua cov kws ntseeg moog nub ib lossis cov kws ntseeg Yexus, puab yeej ntseeg has tas ntseeg Vaaj Lug Kub, ntseeg tug Cawmseej lawm no tes tsi neej ua le kws Vaajtswv tej kev cai lawm. Tab sis kuv qha rua peb has tas yog peb xaav le nuav, peb cov kws tau lug ntseeg Vaajtswv, tau lug tuav phau Vaaj Lug Kub, yog peb ntseeg has tas ntseeg nkaus nkaus xwb tes tsi neej ua le kws txuj lug has lawm no tes tsi muaj qaab hau tuav Vaaj Lug Kub lawm, mej peb xaav le nuav no hab. Rua qhov yog has tas peb ntseeg has tas tsi muaj kev cai, tsi muaj lug qhuab ntuas qhuab qha no tes qha tau has tas peb tsi neej tuav phau Vaaj Lug Kub lawm no na. Tuav phau Vaaj Lug Kub los tsi muaj qaab hau lawm no na. Rua qhov phau Vaaj Lug Kub tseem yog lug kev cai xwb no na. Txhua lu lug kws sau ntawm Vaaj Lug Kub tes yog lug qhuab ntuas qhuab qha lossis yog tej kev cai xwb no na. Kuv thaub qab me ntsis kom peb tau taub txug ntawm keeb kwm ntawm cov kev cai nuav, peb has le tau taub me ntsis no hab. Cov kev cai nuav mas pib khi keeb ib txwm no tes yog muab rua haiv neeg Yixayees. Muab rua haiv neeg Yixayees kom puab tau tswj kaav puab cov tuab neeg lossis tswj kaav tej kev noj kev haus ua neej nyob has le tsi muaj plaub ntug, tsi muaj mob nkeeg lossis kev pluj kev tuag. Cov kev cai nuav yog Vaajtswv cov kev cai kws nwg muab txhwj xeeb rua haiv neeg Yixayees, vim has tas Vaajtswv ntuj Elohim kws muaj lub npe hu ua Yehauvas, nwg yog tug kws muab cov kev cai nuav rua haiv neeg Yixayees, vim has tas nwg tau xaiv haiv neeg Yixayees lug ua nwg teej nwg tug. Lwm lub nplaj teb no tes tsi tau muaj qhov kev cog lug ntsug Vaajtswv no na. Tab sis yog haiv neeg Yixayees yog cov kws tau tshuj xaiv lug, lug tsim ib qho kev cog lug sib tsaug zoo. Qhov nuav has le yog qhov kws haiv neeg Yixayees has le tau lug, tau txuj moo lug tuav tej kev cai nuav lossis Vaajtswv ntuj tej qub teeg qub txeeg. Yog le ntawd, tsua cov kev cai nuav nwg tseem ceeb rua Vaajtswv vim tas qha tau has tas yog Vaajtswv cov tuab neeg no na. Txhua tug kws tuav cov kev cai nuav tes qha tau has tas yog Vaajtswv cov tuab neeg lossis Vaajtswv cov miv nyuam. Peb nyeem Vaaj Lug Kub tes peb yeej pum le hov. Tab sis dlhau tom qaab kws thaum Moob tau lug tsim lossis tau lug tau taub txug has tas muaj Vaaj Lug Kub tshab lossis nov cov kws txiv plig lossis cov tuab neeg kws tuaj tshaj txuj moo zoo, puab has txug ntawm txuj kev cai tshab, tes puab qhov hauv paug lossis puab lub ntsab lug puab tej kev kawm ntawm Vaaj Lug Kub tshab no tes yog muab lug ntawm Pov Lauj lossis Sa Uj. Sa Uj yog ib tug kws tawm tsaam Yexuaj tsua tam kws Yexuaj nyob. Tes nwg muab cov kws ntseeg Yexuaj tua tua tes thaum kawg no tes Yexuaj has le ua num rua Pov Lauj, tes Pov Lauj has le tig rov qaab lug ntseeg. Tes Pov Lauj tej lug kws Pov Lauj has no tes ua rua ntau pawg tuab neeg nyob thoob plaws lub nplaj teb kuj txaus sab lug ntseeg yooj yim. Tes qhov nuav yog qhov kws pib khi keeb ntawm txuj kev ntseeg kws ntseeg nub ib lossis ntseeg Yexus lossis Jesus no na, no yog hauv paug ntawm txhua haiv pawg ntseeg kws tau lug ntseeg nub ib no na, yog lug ntawm Pov Lauj lug, peb has le tau taub no na. Tes ntawm txuj kev cai kws cov ntseeg Yexuaj coj, puab yeej ib txwm coj ib tam dlhau ib tam rua puab tej miv nyuam dlhau ib tam. Tes lug txug rua peb tam sim nuav no mas peb nyam tab tom pib lug taug taub xwb. Vim has tas txuj kev ntseeg tseeb tau raug cov tuab neeg kws tsis nyam qhov tseeb tau muab npug, ces puab muab qhov tsuav rua tuab neeg noj, ces tuab neeg has le paub qhov tsuav xwb. Tab sis qhov tseeb no tes nwg yeej lug zuj zug zuj zug. Tom qab no tes has le muaj ntau pab ntau pawg kuj tau tawm ntawm puab tej tshawj lug ntseeg Yashua. Tes qhov no yog ib qho kws Vaaj los kuj yuav tav no na. Tes qhov kev cai no no tes txawm yog peb nyob rua tam no los muaj ib txha kuj tsis to taub tsis nkaag sab has tas kev cai no yog dab tsi lossis lug qhov twg. Tab sis le pem taab kuv has no tes cov kev cai no yeej pib khiv keeb tshwm sim lug tom Mauxes lug rua haiv neeg Yixalayees. Tes kuj muaj ib co kuv yuav tawm tsaam lossis cov nyom has tas cov kev cai no tes yog haiv neeg Yixalayees le xwb. Tab sis yog peb saib rua Vaaj Lug Kub nyob rua tom phau ntawv Livais hab phau ntawv Khiav Dim, tes peb pum has tas txuj kev cai no Vaajtswv Elohim Yehauvas nws yeej has tas txuj kev cai no yuav tsum muab rua haiv neeg Yixalayees hab cov kws neeg kws txawv teb chaws kws tsaum qaab no na. Tes qha tau has tas txuj kev cai kws peb pum ntawm Vaaj Lug Kub nuav tsis yog rua haiv neeg Yixalayees xwb no na. Ib txha kws tau lug ntseeg lossis ntseeg Vaajtswv no tes puab has tas tej kev cai no tes yog haiv neeg ntsuj lossis Yixalayees le xwb, tsis yog peb tuab neeg txawv teb chaws. Tes qhov no yog qhov kws ua rua ntau tug has le yuam kev lossis tsis to taub txug Vaaj Lug Kub no tes has le has tas tsis muaj kev cai lawm. Tes kom peb to taub has tas txuj kev cai pib khiv keeb lug txug tam sim nuav tes yeej ib txwm no na, ib txwm muab rua haiv neeg Yixalayees hab lwm haiv tuab neeg kws tau lug ntsug haiv neeg Yixalayees no, kom peb to taub no na. Tsis muaj ib qho nqai Vaaj Lug Kub kws has tas yuav yog haiv neeg Yixalayees yuav tsum coj nkaus nkaus xwb no na. Txuj kev cai no tes yuav tsum yog rua haiv neeg Yixalayees hab cov neeg kws txawv teb chaws kws tau tsaum qaab haiv neeg Yixalayees lug, yog ib txuj kev cai kws yuav khoo tag nrho no na. Qhov no kom peb to taub has tas txuj kev cai nws yog pib le tsaag hab nws puas yog rua peb cov kws tau lug ntseeg Vaajtswv rua tam nuav es peb tsis yog peb saib muaj nuj nqe. Ntxiv moog kuv has txug has tas yog peb xaav has tas kev cai tsis muaj qaab hau tsis muaj nuj nqe no tes yog peb saib 10 nqai kev cai, tes yog tas peb has tas Vaajtswv tej kev cai tsis muaj qaab hau no tes 10 nqai kev cai tes peb yeej muab lwv taag tes ua tau ywj sab ywj ntswg tau no hab no puas yog? Tab sis nyob rua ntawm sab nqaj tawv nuav los txawm yog leej twg hlaa 10 nqai kev cai los sab nqaj tawv los yeej raug pluj raug tuag raug luag muab khi no na lossis muab kaw no na. Tes qhov nuav qha tau has tas sab nqaj tawv hab sab ntsuj plig yog leej twg hlaa tej kev cai tes yeej hlaa tsis tau no na. Tes qhov kws kuv xaav muab keeb toom rua cov ntseeg lossis cov kws tau has tas lug ntseeg Vaajtswv, tuav Vaaj Lug Kub kom mej nyem mej phom Vaaj Lug Kub kom mej to taub zoo zoo has tas Vaajtswv tej kev cai nws yeej tseem nyob nws no na. Txawm yog peb tuab neeg yuav tuag pes tsawg tam los nws yeej tseem nyob nws no na. Txuj kev cai no tes yog muab has no tes ua rua peb ib txha tshaij. Tab sis kuv xaav has kom peb to taub tas cov kev cai nuav tes yog lug qhuab ntuas qhuab qha no na. Cov kws muaj miv nyuam kws yog nam hab txiv mej yeej txawj tsob qha hab qhuab ntuas mej tej miv nyuam kom txhob mus ua tuab neeg phem. Vaajtswv los yog tuab yaam hab, nws tsim peb tuab neeg tes nws txawj qhuab ntuas qhuab qha peb kom peb paub ua tus neeg zoo, peb has le tsis raug kev pluj kev tuag kev puas tsuaj. Qhov no qhov kws peb yuav tsum to taub txug Vaaj Lug Kub no na. Tes txuj kev cai nuav peb tseem yog muaj nuj nqe lossis peb tseem yog peb saib rua tam sim nuav? Kuv teb rua peb has tas tseem yog peb saib kom muaj nuj nqe no na. Tus kws ua tau tes nws yeej meem ua tau, tus kws ua tsis tau no los nws yeej meem thov saib saib yuav paab tau nws le caag. Tab sis kuv yuav muab xaus le nuav kom peb to taub no na. Ntsujg ntsoov has tas thaum Yashua yuav lug rov qaab, lub nroog Yeluxalees lossis lub teb chaws tshab yuav tsis nyob saum ntuj le peb xaav no na. Lub nroog kws yuav lug no tes yog nyob huv lub nplaj tej nuav kws peb naj nub pum. Yog peb nyeem nyob rua tom phau ntawv Tshwm Sim lossis Revelation Meskas has na, peb pum has tas Yashua nws has tas lub nroog no na, sab nrau yog cov neeg kws ua neeb ua yaig, cov neeg kws dlaag, cov kws saw se lossis cov kws tuab neeg ua phem ua qas, yog cov kws nyob rua sab nroog sab nrau no na. Tab sis cov kws nyob huv lub nroog ntsug Yashua no mas yog cov neeg kws dlawb huv, cov neeg kws tsoj tsai, kws fwm tsai, fwm nom fwm tswv no na. Cov neeg no yog cov neeg kws has le muaj feem nkaag rua Yashua lub teb chaws. Zoo ntsoov has tas lwm hnub Yeshua yuav rov qaab lug mas nwg yuav ua tus vaaj ntxwv kaam lub nplaj teb lawm, has le fulfill, has le tav 1000 xyoo lossis raws le Vaaj Lug Kub no na. Hnub ntawd no tes peb mam le pum has tas saib peb yuav nyob rua theem twg. Yog has tas peb has tas tsi coj kev cai, tsi muaj kev cai no tes cov kws tsi coj kev cai yog cov kws nyab sab nrau ntawm lub nroog. Tiam sis cov kws yuav nkaag tau txuj kev kws nqaim es yuav nkaag rua lub teb chaws tshab no tes yog ntawm qhov kws kev cai no na, kws yog ntawm Yeshua nwg tej lug. Kuv muab cov lug nuav rua peb lug xaav lug kawm, lwm zag peb rov qaab kawm ntxiv es zoo sab no na.